Олох салаллан кэлэллэрин туһугар бу 2024 сыл биһиги олохпутугар үтүө-мааны буоларын туһугар барыгытын кэлэр Саҥа дьылынан, саргылаах сылынан эҕэрдэлиибин уонна эһиэхэ үтүөнү-кэрэни баҕарабын. Ону этэн тураммын бу сахалар биһиги бэйэбит ийэ сирбитигэр, дойдубутугар алгыһыны түһэрэрбит буоллар сүрдээх интэриэһинэй буолуо этэ. Онон алгыска бары кыттаргыт буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Ол курдук ахсынньы 21 күнүгэр күн саамай кылгас кэмигэр хараҥа сапырдаабыт кэмэ буоларын быһыытынан хараҥаттан сырдыкка тахсар сырдык аартыгы арыйар алгыстары тэрийиэххэйин диэн көрдөһөбүн ааттаабын. Тоҕо диэтэххэ, бу билиҥҥи уустук олоххо 2024 сылга саха омук саргыта салалларыгар, уйгута улаатарыгар күүс уох ылан үөһэ үрдүк айыылартан тирэх ылынаммыт, орто туруу дойду иччилэригэр күүс-көмө буоларбытыгар бары тылбыт-өспүт, өйбүт-санаабыт бу дойдубутугар туһулаан туран бары алгыстыырбыт буоллар. Ол курдук Ахсынньы 21 күнүгэр күнүс 11-тэн 12 чааска диэри ким ханна түбэспитинэн дьиэтигэр эбэтэр таһырдьа, эбэтэр булка да сылдьар дьоннор бука бары көмөлөөн туруммут дойдубутугар аал уот оттоммут, көрдөһөн-ааттаһан бу олохпут тупсарын туһугар олох уйгута хаһан даҕаны хамсаабакка этэҥҥэ ааһарын туһугар хороҕор муостаахтарбыт хойдорун, сыспай сиэллээхтэрбит элбиирин туһугар, от-мас үүнэн уйгулаах олох кэлэрин туһугар үөһэ өйдүү айыыларбытыгар үтүө санааны биэрэн туран быйаҥнаах олох кэлэрин туһугар дьоллоох-соргулаах олохпут эргиллэн бары эйэлээхтик, иллээхтик сомоҕолоһон туран турарбыт туһугар бу алгыһы түһэриэххэ диэн көрдөһөбүн. Онон алгыс түстэҕинэ Ийэ дойдубут барахсан үтүө санаата киирэн, үөһэ үрдүк айыыларбытыгар ситимнээн сырдык санааны уохтара диэн баҕа санаалаахпын. Онон бука бары санаатын күүһүрдэҥҥит, кулун тутар 21 күнүгэр күн уонна хараҥа сырдык тэҥнэһэр кэмигэр ыам ыйын 21 күнүгэр сайылыкка көһүү туһугар бэс ыйын 21 күнүгэр ыһыах кэмигэр алгыстара түһэрдэхпинэ орто туруу дойдубут барахсан уйгулу уйгута улаатыа этэ, кэмэ кэлиэ этэ, сырдык санаабыт кэлиэ этэ диэн баҕа санаалаахпыт. Онон дьэ бу ыраах Украинаҕа сылдьар уолаттарбыт бары этэҥҥэ эргиллэн кэлэллэрин туһугар, бары күүһү барытын кыайыы-хотуу туһугар санааҕытын этэҥҥит дьоҥҥутугар барыта үтүөнү оҥорор туһугар бу алгыстары түһэриэххэйин диэн эһигини ыҥырабын. Дьоллоох буолун, эһиги этэҥҥэ буолун, барыта олох кэрэтэ эһиги иннигитигэр баар буола турдун, туску.